ɛndɔs. Ɛvri allegation we a se, na in di man, na in di lidaship kam ɛndɔs bay go si Maada Bio. Wi ɔl yɛri we i tɔk bɔt di parliamentarian dɛn backlog or whatever or this or that. Aw yu go tɔk bɔt tin dɛn we yu nɔ no se na dɛn tin ya de go apin? At the end of the day, a kam ɛn mek ɔda audio. A se nɔbɔdi nɔ de go riprizɛnt wi ɔnda. Ɔda pipul dɛn se, "E, nɔ, dis i nɔ pɔsibul." A se, "O." At the end of the day, wi ɔl si wetin go apin. Ɛbɔ mi pipul dɛn. Sɔmbɔdi we de sɛl land, sɔmbɔdi we de bay land. Di wan we de sɛl ɛn di wan we de bay, nɔto dɛn de sayn togɛda? Di trut is na ya, di pipul dɛn we sayn, na dɛn mata na ya. Di pipul dɛn we sayn, na dɛn mata na ya. Naw, dɛn nɔ go sik di kɔntri intrɛst. Dɛn go sik di pati intrɛst. Dɛn go sik dɛnsɛf intrɛst. Naw egen, dɛn de kam fɔm ɔda kɔmiti. We dis kɔmiti fɔ kɔmprayz ɔf 25 ɔ 30 pipul dɛn, a tink. Naw, APC de pul fayv pipul dɛn. SLPP de pul fayv pipul dɛn. Di intanashɔnal kɔmiti gɛt fɔ pul fayv pipul dɛn. Di Peace Commission gɛt fɔ pul fayv pipul dɛn. Civil society wit religious councils, dɛn gɛt fɔ pul fayv pipul dɛn. Naw, mi pipul dɛn, APC, dɛn na fayv. Di Peace Commission, nɔto Sierra Leone dɛn de riprizɛnt. Na SLPP dɛn de riprizɛnt. Dɛn SLPP nɔ dɔn gɛt 10 automatically? Kɔmɔt de. Di civil society ɔ di religious council we dɛn gɛt fɔ de ɔnda, rayt? Dɛn na SLPP. Automatically, SLPP dɔn gɛt 15 to 20 pipul dɛn de. So ivin if dɛn gɛt fɔ vot fɔ ɛni disishɔn yanda, dɛn de bit APC de bak. So naw, wetin na di op we di pipul ɔf Sierra Leone gɛt fɔ dis kɔmiti we de kam fɔm? Us op wi gɛt? Ɛn a tɛl una se, Maada Bio, ɛnitin we gɛt fɔ kɔmɔt yanda, na sɔntin we gɛt fɔ fevɔ am. If i nɔ fevɔ am, Maada Bio nɔ go ɛva gri. If i nɔ fevɔ am, Maada Bio nɔ go gri. Ɛn a kin chalenj una bak se di APC no dis. Di APC sabi dis. Di APC ɔndastand dis. Lɛ a mek dis tin klia. Yu no, sɔmtɛm pipul kin ɔndastand mi in a difrɛn we. Pipul kin ɔndastand mi in a different shape or form. Rayt? A nɔ de ya fɔ pwɛl ɛnibɔdi na soshal midia. Di tɛm dɛn we pɔlitiks bin de, na mi tɛl pipul dɛn se nɔto ɛvribɔdi una go lisin, bikɔs sɔm pipul dɛn we dɛn tɔk to una, rayt? Na fɔ pwɛl una at dɛn. In dis layf, na mek a tɛl Gɔd tɛnki we a no bɔt Gɔd smɔl. Gɔd se, da tin we yu go tɔk, we go skata, we go pwɛl ɛvritin, nɔ tɔk am. Bɔt da tin we yu go tɔk fɔ mek pipul dɛn aware ɛn conscious ɛn kam togɛda, tɔk da tin de. Nɔ fred fɔ tɔk am. In dis kes, no pɔlitishan nɔ de we nɔ gɛt in bad say. In dis kes, no human being nɔ de we nɔ gɛt in bad say. Adebayor gɛt in bad say. Yu we de pan lisin gɛt di bad say ɔf yu. Even when it comes to relationship, if yu want fɔ lɛ yu ɛn yu uman, rayt, una las fɔɛva, di fɔs tin we yu gɛt fɔ aksɛpt na di bad tins ɔf di uman, di bad tins ɔf di man. Na yu fɔ aksɛpt fɔs. Wɛn yu aksɛpt am, yu de ebul kop wit di man. Bɔt nɔ aksɛpt di gud tin, dɛn yu lɛf di bad tins. Bɔt dis na di prɔblɛm tide na Sierra Leone. Wi de aksɛpt di gud tins dɛn, wi lɛf di bad tins dɛn. Dɛn wɛn di bad tins dɛn pɔp ɔp, wi nɔ de gri fɔ aksɛpt am. Ivin do we na tru, wi de se na lay. Dis na di bigɛst prɔblɛm dis tide we wi gɛt. Ɛn na wan ɔf di bigɛst tin dis we distrɔy di APC. Na wan ɔf di bigɛst tin dis we distrɔy di APC. Now it's about time fɔ mek wi tɔk tru. Sɔm tru dɛn de bifo we ilɛkshɔn de kam, kɔnvɛnshɔn, yu de kip am. Why? Bikɔs di scenario, di hopes, di pipul dɛn hopes dɛn na APC. APC, pipul dɛn biliv se na dɛn fɔ kam diliva dɛn. Ɛn wetin mek di pipul dɛn gɛt di biliv se na APC fɔ kam diliva dɛn? Na tri pipul dɛn o. Onli tri pipul dɛn. Udat na di pipul dɛn? Ernest Koroma, Sheki ɛn Momoh. Why? Di gud tins dɛn we dɛn du, na dɛn pipul de fala. tin dɛn we dɛn du, wi de kɔpi o. Nɔ, na di gud tin dɛn we dɛn du, na in pipul dɛn de tray fɔ fala. Se, oke, lɛ wi kam gi APC chans bak. Lɛ wi trɔs dɛn. Rayt? Wi trɔs dɛn. Wi biliv in dɛn. Bɔt tide, di kayn ɔf tin we dɔn apin, pipul dɔn lɔs trɔs pan dɛn. Pipul nɔ biliv dɛn egen. Dis di fakt, dis di plen trut a de se. Wi go kip biliv dɛn, pipul dɛn de day. Wi go kip biliv dɛn, pipul dɛn de sɔfa. Wi go kip biliv dɛn, pipul dɛn de pɛrish. We a de tɔk bɔt APC, na yu we na mɛmba we gɛt pati kad. Yu on ɛgzɛkyutiv pozishɔn naw, yu nɔ on ɛgzɛkyutiv pozishɔn naw. Na yu we de de. So we a de si di blɔgas dɛn de kam difrɛnshiet ɔda pipul dɛn, di ɔda pipul dɛn de, nɔto APC dɛn de, na NGC dɛn de, na SLPP dɛn de. Nɔ, they are APC. We a se APC, na una ɔl we de de, we ol pati kad, we de pe dyus, na una a de tɔk bɔt. Tide, di grasrut de pan sɔfa. Di grasrut dɛn de pan pɔnish. Di grasrut dɛn de pan fil pen. Dɛn de pan go tru sɔro. Tide, una luk at wetin apin. Di rizin we mek Adebayor se na in mek APC fɔl, bikɔs dɛn de aksɛpt gud tins, dɛn nɔ want fɔ aksɛpt di bad tins dɛn. We di bad tins dɛn pɔmp ɔp, dɛn nɔ want fɔ gri, dɛn want fɔ blayn yay pan am. We na in gi prɔblɛm so tide, bikɔs ɔf layk. APC, we dɛn lɛk sɔmbɔdi, dɛn de wɔship am. We dɛn lɛk sɔmbɔdi, dɛn de kɔl am ɔl kayn nem. We dɛn lɛk sɔmbɔdi, bɔt we di pɔsin fɔl shɔt, dɛn de fred fɔ tɔk to am. Ɛn ivin sɔm bad tins dɛn we di pɔsin de du, na dɛn de invɔlv am pan am. The example is there. Naw wi ɔl tek ɛgzampul wetin apin to Ernest Koroma. Dɛn kɔl am Supremo. Dɛn kɔl am World Best. Dɛn kɔl am ɔl kayn nem. Na ya wi ɔl yɛri we Rifa Kanu de tɛl wi se dɛn fos Ernest Koroma fɔ mek i go tɔd tam. Sɔntin we nɔ de na di kɔnstityushɔn. Sɔntin we na bad prisidɛnt. Na in dɛn want fɔ lɛ Ernest Koroma du. Ivin if Ernest Koroma du sɔntin we rɔng, dɛn de fred fɔ tɛl am tru. Dɛn de fred fɔ tɔk to am. Dɛn de wɔship am. Tide, luk at wetin apin. Da man tɛl dɛn se, lɛ wi go pan kɔnvɛnshɔn, lɛ wi kɔndɔkt ilɛkshɔn. Nɔ, pa. Nɔ ɛnitin nɔmɔ we yu se. Wi aksɛpt am. Wi gri. Dɛn ɔl sayn o. Dɛn naw, we di man apɔynt Samura Kamara, wɔl kam. Pipul dɛn opin fɛt naw pan Ernest Koroma. Na da prɔblɛm de wi kam de pan te 2023 rich, mi pipul dɛn. Way APC fɔ stand fɔ opoz di bad tin dɛn we SLPP de du, dɛn bizi de fɛt dɛnsɛf, dɛn bizi de go na kɔt, dɛn bizi de go so, dɛn bizi de kam so. Na in Gɔd se nɔ, Adebayor go de. Sins dɛn de pan fɛt dɛn fɛt, Adebayor go ɛp fɔ kɔndɛm di bad tin dɛn we SLPP de du. A want lɛ ɛvribɔdi pe atɛnshɔn ɛn lisin to mi. These are the things dɛn we apin. Ɛn na da kayn tin de bak dɛn wan kam put wi pan. We Adebayor se, nɔ, nɔ, nɔ. Wi ɔl si naw we APC kɔmɔt na pawa 2018, di fɔs mistek we dɛn mek, dɛn se dɛn want fɔ no aw dɛn lɔs ilɛkshɔn. Na dat frɔm da tɛm de a bigin no se APC dɛn gɛt sɛns. Aw una go kam se una want fɔ no aw una lɔs ilɛkshɔn, we una no se na regime change, we una no se na una tek pawa, una gi Ernest Koroma, i tek pawa, i gi to Maada Bio, i gri fɔ di regime change. Una ɔl sabi dan de. Dɛn go fɔm kɔmiti fɔ it mɔni. Dɛn se fɔ fɛn ɔt. Dat na di fɔs mistek we APC mek. Se dɛn want fɔ fɛn ɔt aw dɛn lɔs ilɛkshɔn. Na frɔm di fɛn ɔt we dɛn fɛn ɔt, dɛn bring kam rɛkɔmɛndeshɔn dɛn awt. Wetin na di rɛkɔmɛndeshɔn dɛn we kam awt? Dɛn se na di selection clause, di kɔnstityushɔn, dɛn fɔ chenj am. Na wan ɔf di tin dan de we mek, oke, ivin aw una go kam se dɛn fɔ chenj kɔnstityushɔn? Na amɛnd dɛn go amɛnd kɔnstityushɔn, bɔt dɛn nɔ go chenj am. Tide, di nyu kɔnstityushɔn, na in de pan vɛks pipul dɛn so tide. NRM kɔmɔt frɔm nowia, dɛn kam, kpap. Dɛn fɔ rifɔm, bla, bla, bla. Ɔl da nɔnsɛns dɛn we di pipul ɔf Sierra Leone bin dɔn tek am, wi dɔn aksɛpt am. Bɔt naw, wi nɔ go aksɛpt dat egen. Una want una fɛt unasɛf, ɛn una want una kil unasɛf, ɛn una want una brok una ed dɛn. Nɔto wi biznɛs egen. Wetin mata na ya, wetin impɔtant na ya, na aw fɔ diliva, aw fɔ ridim wi kɔntri frɔm dis basta pikin, Maada Bio, aw fɔ tek wi kɔntri frɔm dis idiɔt, dis dɔg, na in fɔ bi wi motiv. Na in fɔ bi wi ajɛnda naw. Naw kam egen. Una dɔn lɛk Samura Kamara, fayn. Una dɔn trɔst am, fayn. Rayt? Wi kam na ya, wi pakej, wi du ɔltin. Why? Because the people of Sierra Leone aksɛpt am. The people of Sierra Leone se, na dis wi want. Adebayor nɔ go ebul chenj am. A sɔpɔt. A pul klos. A pul trɛnk. A du ɛvritin pɔsibul. Dis man bikɔm di flag bearer. So mɛni tin dɛn we apin along the line, yu nɔ go tɔk am ɛntɛm dɛn de. So mɛni tin we apin along the line, yu nɔ go du am bikɔs wan, yu gɛt fɔ no aw yu de du damage control. Wɛn yu nɔ sabi aw fɔ du damage control, na de di prɔblɛm kin ɔlwez de. Rayt? Tide, mi ɛn Samura nɔ de pan plaba. Mi ɛn APC nɔ de pan plaba. Na tru a de pan tɛl dɛn. Ɛn wɛn a tɛl dɛn tru, dɛn gɛt fɔ aksɛpt di tru. Samura Kamara insɛf no se na gud tin a de pan du fɔ am. Samura Kamara insɛf no se Adebayor nɔ et am. Samura Kamara insɛf no se na di rayt tin a de pan du so. Bikɔs wetin a de pan du so, di APC we dɔn fel so di pipul dɛn, we dɔn disapɔynt di pipul dɛn so, na dis dɛn abop pan. Ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti we wi ɔl abop pan, na dis dɛn want frɔm wi. Wetin na di tin we dɛn want frɔm wi? Uprising. Ɛn we na dis Maada Bio nɔ want fɔ yɛri. Maada Bio nɔ want fɔ yɛri am tide, i nɔ want fɔ yɛri am tumara. Ɛn Maada Bio no se Adebayor na di onli pɔsin we gɛt di tɛndɛnsi fɔ kɛr uprising pan am. We na di onli tin na wan de ɛnta we go sev wi kɔntri. Maada Bio nɔ want yɛri am tide, i nɔ want yɛri am tumara. Maada Bio no ɛgzaktli wetin i de pan du. Oke, wet. Adebayor nɔ want pis. Because this is the kind of way we dɛn want fɔ portray Adebayor. Adebayor nɔ want pis. Adebayor wetin i want. This is the kind of way dɛn want fɔ portray Adebayor. Bɔt for God's sake, mi pipul dɛn, pis de in tu difrɛn we. Sɔmbɔdi go aksɛpt pis fɔ in pasɔnal rizin. Sɔmbɔdi go aksɛpt pis fɔ lɛ ɛvribɔdi bɛnifit. Pa Kabbah du am. Fɔ tu rizin, i aksɛpt pis. Fɔ di kɔntri bɛnifit ɛn fɔ in yon sɛf bɛnifit. I sakrifays ɔda pipul dɛn fɔ lɛ wi gɛt da pis de 2002. Bɔt tide, ɔl di pis dɛn we Maada Bio de kɔl fɔ so, na fɔ in intrɛst, nɔto fɔ di kɔntri intrɛst, nɔto for the benefit of the country. Sɔmbɔdi go se, "Adebayor, wetin yu min?" Sɔmbɔdi go se, "Adebayor, wetin yu want fɔ tɔk?" Tide, wɛn Maada Bio de tif ilɛkshɔn, i nɔ kɔl fɔ pis. Wɛn Maada Bio de kil pipul, i nɔ kɔl fɔ pis. Wɛn Maada Bio de tif di kɔntri mɔni, i nɔ kɔl fɔ pis. Wɛn Maada Bio de damej di instityushɔn dɛn na Sierra Leone, i nɔ kɔl fɔ pis. Maada Bio du, i ol palimɛnt, i ol di judishiari na in an. I gɛt di polis, i gɛt di soja na in an. Wi, wi onli gɛt Gɔd wit intanashɔnal kɔmyuniti. Ɛn di intanashɔnal kɔmyuniti de pan ɛp fɔ trowe wata pan wi. Way wi nɔ go krɔb wi bak naw? If sɔmbɔdi se, "Kam lɛ a ɛp yu, lɛ a was yu," if di pɔsin dɔn krɔb yu, tek wata lɛ yu shɛn am naw na yu bɔdi. Bɔt nɔ se na in fɔ du ɛvritin. We na in de pan apin so tide, di intanashɔnal kɔmyuniti dɔn pul klos fɔ wi. Bɔt mi brɔdas ɛn sistas, mi mama ɛn mi anti ɛn ɔnkul dɛn, di onli tin dɛn want we go mek dɛn tek akshɔn gbe we wi want, na we wi tek akshɔn fɔ wisɛf. Dɛn go ol dɛn mɔni, wi kɔntinyu fɔ sɔfa. Di tɛm dɛn bin de gi di mɔni, wi de sɔfa. Naw, we dɛn dɔn ol dɛn mɔni, wi go kɔntinyu fɔ sɔfa. Now, coming to this peace, Maada Bio go onli kɔl fɔ pis we i want sɔntin. In 2019, wi ɔl si wetin apin. I kɔl wan ex-Korma na State House. Why? Bikɔs i want fɔ go United Nations. I kɔl fɔ Bintumani 3. Why? Bikɔs i want fɔ it mɔni frɔm di European Union ɛn di 6 milyɔn pawn we i tek na England in an, ɛn di 21 milyɔn euro we Fatima kam tek na Europe. I kɔl fɔ Bintumani 3. Maada Bio go onli kɔl fɔ pis we i want sɔntin. Ɛn dis patikyula pis we